Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video, io sono Dade, guardate come sono bello Non è vero Ciao a tutti bambini e benvenuti in questo nuovo video Ok siamo su Gskyballs e siamo con Metano, ma voi non l'avevate capito no? E adesso ci buttiamo, 3, 2, 1, giù Minchia siamo insieme, assurdo, incredibile Mamma mia Allora Metano io voglio provare una cosa Perché è scritto GGG? Ah perché hanno bisogno Quanto hai tu Metano? Invece di scrivere shop ho scritto login shop Ok quindi la password di Metano è login Allora Metano dato che tu i miei video li guardi sempre Poi andrei a vedere cosa ho shoppato Hai shoppato l'armatura ovviamente No Metano, ho shoppato 3 cose 3 Le frecce, l'arco Esatto Esatto Ah sono un mago cazzo Però mi è uscita una spada d'oro Che palle Oddio L'ho messo a merda Ok però chillo questo tizio di spalle Allora dare Ok l'ho ucciso E ci ho ricavato pure una spada in diamante Ma che culo Aspetta ma tu sei quello accanto a me Sì adesso sono accanto a te Aspetta allora Io non so qua non c'è nessuno qua accanto a me Metano per il caso hai le mele d'oro Sì ma mi tippo da questo qua Aspetta Ok E lo oro male Guarda come lo oro Guarda come lo oro Oddio che cazzo fa questo qui Oddio Ok l'ho preso un casino di mele d'oro se ti interessa Ok vieni da me se ci riesci Questo qua non c'era nell'isola nessuno qua accanto a me Perché l'ho ucciso io metano l'ho ucciso No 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 Tu hai ucciso quell'altro Non questo Aspetta qua Vorrei aiutarti dare Però qua c'è uno che si sta facendo il pontino lenzo No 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 metano sono nella lava Cazzo dare Cazzo Eh devi metano in qualche modo Mi servono le mele d'oro Ok l'ho buttato giù L'ho buttato giù Perfetto Dove sei te? Lontano da te Oh cazzo Mi devo tippare o ce la fare? A parte siamo rimasti in tre d'ade eh Cazzo metano cazzo Aspetta mi tippo da lui Aspetta aspetta Cazzo dare No No Metano io ti scopo la nonna Che schifo Che schifo Sei un necrofilo Metano necrofilo è quando ti scopi i morti Sì vabbè è mezza morta dai Ma che cazzo significa Sta mezza potrei pappare nel letto Ma che schifo è scusa Non hai una nonna è uno zombie Oh una zombie nonna Minchia che bello Sì guarda che oggi quando mi morde tipo non mi morde Però se tipo avrei paura Non so Non va lì Secondo me vorrebbe morderti No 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 Vuoi m'attaccare l'ebola Non lo so Comunque dove sei? Ok metano ho ucciso appena adesso un tizio Anche se non ci stava capendo un cazzo Perché tipo uscite Ah a fianco a te Ah bello allora Beh lei metti pure a questo qua Easy Esatto Tipo di lì Spaccagli il culo Oh c'è la killaura C'è la killaura C'è la killaura No aspetta metano Sopravvivi No no non c'è nulla però Non c'è nulla Ma c'è la killaura questo qua Ok sono Ok sono in cima a te metano Sono la tua stessa isola Vabbè Mi colpiva da 4 blocchi di distanza Vabbè la killaura Però non aveva una spada in mano Quindi me la fa bene Oddio Andava di lusso Sì oddio C'è un cappellino per te Tieni E ce l'hai una spada te Sì ho la spada in diamo Metano siamo rimasti 2 contro 2 Dai Ok io c'ho l'ender pair Quindi vado da quello laggiù Eh io l'ho consumato Aspetta Io invece ci sono appena andato E lo butto giù Ok no l'ho ucciso L'ho ucciso con un colpo Eh c'aveva pochi cuori allora Ah metano ma Pochi Aspetta Ah ma siamo insieme No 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 Pensavo fossimo in tre Eh infatti l'avevo ucciso lui C'è le mele dorate te Ah sì Tu Ok mangia Ti fa il ponte o Eh sì facciamolo a tre Altrimenti si cade giù di cattiveria Ha toccato lo stesso Tre più il bordo Come tre più il bordo? Eh fai un bordo 8-2 E tira lì Ho già sbagliato a mettere i blocchi Madonna metano Ma c'ho il dito spastico No metano tu sei spastico Proprio volontero Ah ma te il bordo lo fai così Nel effetti non è male Eh madonna No io pensavo di mettere i blocchi sotto E poi rimetterli sopra Se tua nonna metti sopra E io ti metto sotto Sotto tua nonna Ah di nuovo a fare queste cose Che cambiano Non lo farai schifo Metano spacca sto blocco Ce l'hai un piccone No Eh aspetta lo sto a spacca io Wait Buona fortuna Ok l'ho rotto Vai Aspetta Fammi separare questa roba Ah ho acceso shit Eh io aspetta me l'adoro Ok Aspetta Due Ok Uno Vai No che figlio di mignotta che sei Guarda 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 com'è over spam Oddio oddio Ho vinto Ah Avevo mezzo cuore Ma salvo tutta la vita Ah mezzo cuore Ok questa qui la vinco No la vinco io No no tu non vinci in cazzo Perché sono più forte Comunque Fate caso la canzoncina di sottofondo Perché è qualcosa di spettacolare Io so già quale mettere Ed Metano dopo te la passo in privato Perché è un qualcosa di bellissimo Quella canzone Non mi fa schifo No no Proprio no copyrightsando per la vita Capisci Non mi fa schifo No no Cioè ragazzi Ma veramente Ma farà schifo questa canzone di sottofondo Ma farà schifo Ma tua mamma fa schifo Metano Sì mia mamma mi fa schifo a me Sinceramente C'hai problemi Però sei nato dalla sua vagina Metano Non è vero Sì Io mi sono autocreato Sì Sì Io mi sono autocreato C'hai problemi Dimmi a me in faccia Sì c'è la mamma Allora C'è la mamma brutta E probabilmente ci vado anche No Metano Mi ci stavo andando io Mi dispiace Oh mio dio Se mi buttava giù Oh mio dio Eh vabbè l'ho ucciso Avevo un po' aerato Ovviamente con lo shop magico proprio Allora da dio Dove si va di bello? In campagna? Eh Metano Io c'ho un tizio qui Vorrei romperti il culo E lo farai vero? E lo farò perché faccio così Io non vedo nessuno Ah aspetta ho capito di kipparli Ma scusa ma gli altri Sta prendendo fuoco lo stronzo Ma what? Dove ho metto gli altri Vai ebreo Oh colpi Guardi sei morto Che che Laura Metano Ok scusate per il taglio tecnico tattico Per il clero Perché altrimenti qui ci censurano il canale A me non andava di censurare le bestegne Eh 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 Ma è bello censurare Sì effettivamente è bello censurare porco Eh ti piacerebbe Eh dai dai Leggino proprio Questo era per te Metano Grazie Tanto affetto Noto proprio In due parole Prego Allora ragazzi Come avete capito Sul canale Ritorna il video al giorno quotidiano Eh Mi sono già scusato Nel video di Yei Per l'assenza da Youtube Ma purtroppo Ne sapete i motivi Però diciamo che Siamo con beccati E siamo pronti a spaccare il culo al mondo E intanto ho buttato una troia giù Ciao Zoccola L'ho vista Ciao Metano io avrei bisogno di te Tipo Aspetta io qua ne ho uno accanto Se riesci a buttarlo giù Ti mi fai un favore Ah non sei te invece Aspetta Allora vado Mi tipo male da lui E vado di ararlo Cazzo Oddio Mi ha arato No metano Non è possibile Lavoro a spada in diamante Metano perché ti ferrare dalla gente Porca puttana Ma non lo so Da dio Non lo so C'è tipo di violenza mi ha arato Probabilmente ne è rimasto un po' Metano io l'ho buttato giù Il tizio con la spada in diamante Ma quello che ha preso me Ha un tipo uno a caso No uno a caso E sto per buttare giù Un tizio con le uova Se lo prendo Non l'ho preso Allora Devi uccidere Flash BR PVP Capito Metano stavo cadendo giù da solo Capisci Non lo fare Assolutamente non lo fare Mi devi indicare Allora zio Tu spara un'altra palla di neve E io ti scopo la mamma a sangue Ok Ma non è vero Non lo farai mai Si metano L'ho già fatto ieri E gli devo ancora il resto Porco Ok scusatemi per l'altro taglio Eh guarda Però potrebbe essere un problema Perché Perché dici questo Perché Tu non credi in dio Ecco perché Allora guarda Questo qua lo voglio buttare giù Proprio di violenza Metano io ho ucciso un tizio E mi sono fatto un'armatura full E delle golden apple Che sei te Lontano abbastanza da qui Ah ok guarda Nell'isola davanti a te c'è qualcuno Si un tizio che si sta facendo il ponte Allora aspetta Perché non vieni su queste Esatto Tipati da me Ti porto Si metano hai colpito me con l'ender pearl Ti te mi frega Aspetta Aspetta Tu ci mori male Ciao No Oh l'hai ucciso di cattiveria Ma era brutale Come cosa proprio Ah ma io stavo dicendo Mi sta laggando Invece mi bloccavo sotto le foglie Comunque me ne ho uccisi due Ah ok quindi Praticamente alla metà Di quelli che sono morti Le ho uccisi di per il pet Esatto Allora Però non ho ancora una spada in diamante Ma te l'ho data io No Ah si eccola Sade ma Sei furbo eh Ma sarai furbo Te l'ho pulita da prima di andarmene E tu non la pigli nemmeno Allora metano io Non vedo i nemici Nemmeno io Quindi penso che andrò E andrò al centro Vattene al centro con l'ender pearl Oddio non so quanto convenga Vai al centro Fidati di me No perché tu stai già facendo il ponte Quindi tanto vale usare il tuo ponte Ah si Usa il ponte Sì sì Poi con l'ender pearl se no Allora inoltre io mi guardo un po' intorno E no non vedo nessuno in effetti Boh Allora metano qui ci sono Con una spada in diamante Tu piglia tutto perché così i nemici non lasciamo nulla E' importante per me era un po' di armatura E magari qualcosa per buttare giù i nemici come un po' di palle Se ne ho bisogno Io continuo a non avere un Oh eccolo uno Ciao bello Oh ok sta venendo sta venendo Aspetta lo butto giù No perché hai buttato giù dall'altra parte te E mo E mo Aspetta che se piglia la rincorsa qua ci fa fare un volo che non immagini nemmeno Sì sì ma digli che viene però Eh no Ah metano mi è rimasto solo lui è rimasto Davvero? Ah ah Aspetta aspetta ho una tattica io ho una tattica quando succedono queste cose aspetta però Ender pearl? No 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 aspetta Guarda Faccio il ponte così Che tu dici ma è un ponte di merda L'admin ha ucciso il tizio L'admin? Ah Nicola l'ha ucciso ci fa vincere Vabbè Dove si fa lo scontro? Eh mi sa qui Qui nell'isola in mezzo? No è una merda dai facciamolo Oppure facciamo così guarda Cosa? Dove? Oh che cazzo fai? Date No Dani ma sei pazzo Dani Non mi ucciderei mai No quanto tu l'hai faiato a mezzo cuore? Due cuori Fraccia di merda Mi tradisci? Metano io qua ci muoio con la mia stessa lava Guarda un castito se succede Io non volevo allungarlo così tanto Ecco tu Lei ne sa più lunga la cosa Doveva essere una cosa veloce Tipo Si facevamo uno scontro E si vinceva Vabbè recupera cuori Vengo sulla tua isola e ci picchiamo di violenza Ok Ma do Sempre a fare il lezzo sei Sempre a fare il lezzo Io non ho parole Alla schiare i coglioni vi conteno Dai vieni Io tipo faccio un ponticello qui a culo Cioè giusto così per non cadere Ok ci sei? Eh non ti vedo in realtà Sono sotto l'isola Ah ok arrivo Ok dimmi quando sei pronto Si leva sto chest perché è inguardabile Vabbè dai stai a guardare le cazzate Non lo so Dai va bene così Su via Eh vabbè Madonna Sei lenzo Sei lenzo Sei 3 2 1 Via No No non vale Non vale Hai vinto No hai vinto te No hai vinto tu Perché io sono restato Sono rimasto fermo Ok ragazzi Questo video finisce qui Spero che vi sia piaciuto Quindi lasciate un like E passate in descrizione Che trovate la mia pagina Facebook Il canale di metano gay E Non sono gay Sì invece E tutte le altre informazioni Tipo i pdl server E ste cazzatine qui Se il video vi è piaciuto Mi raccomando lasciate un like Commentate Condividete Iscrivetevi al canale E andate a fanculo Bella Ciao a tutti Ciao a tutti